Terminal ini. Salam itu Pak. Tetap salam. Gitu. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'atu wal arba'un. Utawi maqalah kang kaping 9 wal arba'un lan 40. Iku an ba'dil hukama'i saking sebagiane pira-pira ahli hikmah, ahli ilmu fikih. Utawi maqalah kang kaping 9 lan 40 iku an ba'dil hukama'i saking wong-wong sing sebagian wong sing ahli fikih. Radhiyallahu anhu. Utawi ana dawuh ngene rupane dawuh ba'dul hukama. Man arafa wa lam yakun lahu ma'al khalqi ladzah. Man desapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah. Wong sing kenal Allah taala lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman apa ma'al khalqi sertane makhluk. Apa ladzatun apa enak. Wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh. Aneh iku maknane ra enak. Dene wong seni jagongan ya alamat tenan. Nek kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku ora usah ngene. Alamat ya alamat kan. Ya, tapi ora usah suudon iso wae seneng tamu, seneng bina wong. Sing ala nak seneng duwike lan iku ala. Li annahu karena saat teman-teman sing arafa wa hayu lam yuhibba itu mesti orang seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man desapar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti bi annaha lan sak temene dunya faniyatun rusak. Lam yakun mongkorana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rohbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek bakal rusak iku wis ra iso seneng tenanan. Balik karo balik milih sapa man adaro ing oma al-baqiyata ingkang abadi. Wa amilalan nglakoni sapa man naha krana ad-daril akhirah. Wa man desapane wong arafa iku kenal sapa man adalah wa ing adile wa taala. Lam ya taqaddam mongko ora bakal maju, manane maju ngadepi ilahi maring man sapa al-khosma'u pira-pira musuhe. Lam yusbiru tegese ora padha madhep sapa khosma alih ing atase man. Mergo li anahu karo sak teman sing arafa adalah wa qataroka iku teman-teman ninggal sapa man, ninggal al-khusumata ing pertiktokan atau perpaduan. Mesti ngaten wong sing yakin nek Allah itu adil. Iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan ngono. Engko ora diadili pangeran. Akhire musuhe ora nuntut mesti dikai. Nah, iku. Nek dadi wali lakoni gitu. Dadi siji nek kenal Allah itu ora seneng makhluk. Jadi aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nek kowe wong ngaji. Tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal iku. Dadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah ngutus santri seneng kiai. Ini semua to ana masalah makhluk-makhluk. Ono jasa sosial, ono servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiyaruh. Wong sing seneng dunya itu mesti rapati seneng. Mergo ngerti nek dunya itu bakal rusak. Wani masyhur wong tiyang sufi ketemu kancane nggih omah. Omahe ditoto jare sufi. Kowe apa moto omah? Oh pengirannya direncana no mancur dunia, kok malah direncana noto. Lalu orang makom, itu serang makom. Bukan ngaji, ini serang satu lakoni. Lakoni aja mau bujuni. Ya orang sufi itu liwat, ketemu kancane bangun rumah. Takoi itu bangun apa bangun rumah. Dalam rencana Allah, dunia peti hancur kok malah kok bang. Nanti semurung dia mati. Anggap aja sufi ya. Nah, omah kadung mati, anggap aja kadung.
Iki makom-makom wali-wali. Sekira rasa melok-melok, pokoke ngaji no. Ngaji ku ben roh iku ben lumayan, ora kudu iso nglakoni. Makome ra dadi wali wae. Elam bilu alaihi li annahu qattara kal khusumah. Kama qala qaula dawu sapa al-Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah, man arafa wa ahabbahu wa man arafa dunya karihaha. Man disapane wong arafa itu kenal sapa man Allah ing Allah, ahabba mengko mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa man disapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya karihaha, mengko mesti gedeng sapa wong ing dunya. Ora kaya kowe tabarok dunya tambah oke, wis rawali blas ya. Dunia paling nemen bukan duit kang pangkat, nak duit ijek sepele. Wong wedok ijek sepele, paling parah itu pangkat. Mereka nak misalnya ono seneng wong wedok, paling banter niki bayang wong saleh lho. Ojo bayang sira saleh, paling banter ku wayah. Wayah itu nak dijari-jari terus sesuk pegatan, engko wayahne pegatane. Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia memimpin orang lain dan logikanya dibolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai bener, ya keben. Nak aku nengkono nak nguyai segoro. Tapi di partai ora bener, butuh pembina. Ya aku itu. Yang merubah. Iya masuk akal juga. Paham ya? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Ya dia alasan wong bener ya mesti panggonane bener. Utak bolak balik wae. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning apa itu lebih berat. Ana wong seneng di santri akeh, alasane ben manfaati wong akeh. Ana sing ora seneng di santri, alasane wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu error. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab mengersani Allah, di monggo. Tapi ya, nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab mengersani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titik. Selain itu, tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Yang hakikat itu tidak pernah tahu. Misalnya ya, anak santri nanti tua ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik, tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing serentak, sing butuh bantuan santri tadi. Istilahnya Allah bahasane ngene. Ya Allah, demi ning pondok dadi pengurus wae, mbare mboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe Isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nurut ibu, saya itu disalahkan pangeran demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Dan kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang, menimbangnya juga tidak gampang. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh, dan kalau saya tindak itu mesti berat. Tapi ambil saya bilang mau ngajar ya oleh suwe-suwe. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek peninggal ibu. Kemudian nak demi pidato, saya mulai nungguin ibu rantok, nak izin untuk wah malah perkara itu sapi. Tapi jangan kritik uang, itu rapi. Nah ngaji ini gampang ya kos. Penting umat jelas itu penting. Mulane kena di umat medhit itu sing syukur, itu marai ikhlas. Di umat lomo itu marai tobat. Tapi nek di umat lomo ya sing syukur itu nunjukkan wong alim krumat, dadi delok apik kabeh. Lan nek di umat medhit alhamdulillah dadane kula ora tobat. Nek di umat lomo alhamdulillah Gusti ternyata wong alim ya mesti ana sing rumah. Lha nek semapa ngono wali ya. Tapi nek orang ngono ora usah daftar wali, sabet napa? Tak terang lagi, memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi.
Salam lagi. Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis dosoan kanjeng Nabi. Nangis dan. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasulullah. Tapi setiap pamit ibu itu ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni itu egois, pol egois. Cung. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya ada lah. Ibu itu berapa orang? Memang halus Uwais Al-Qarni. Ibu itu nak boleh ditunjuk gendong, orang tunjuk nuntuk gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa bi ajarannya Nabi. Piye-piye ngapi ibu itu ajarannya kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarannya Nabi. Iku gati ning ibu. Kuwabe kancane tanggane dosoan Uwais Al-Qarni ora. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni sebenarnya periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kau nak ketemu jaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu deknya alamatnya nopo, deknya tahu dia penyakit baros, dia ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirham kecuali sak koin. Kau pangeran itu senengannya diiling-iling, anak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak uang sholat kok berpenyakit sawangannya kok dongane ramanti. Jadi itu pangeran. Dan lalu kalau pulau barang itu salah no, kalau ini nak donya manti. Tapi kalau ibunya kadang ramanti, termasuk doa itu suka ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijalui tanggung jawab pengiran itu gara-gara bodoh nama suka saya ini katut wedukan. Itu salah enggak? Nanti kalau seneng nak ramandi, aku mesti over, nak aku yang nanti suka over, tak jamin. Ya orang ono ya. Terus uangnya itu matanya biru, walaupun disifati Mbak Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya. Yaman dan Irak memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya Syekh Mahfud At-Turmusi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturannya. Sekarang saya mikir wono keduren. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana tapi kemudian hidup di Mekah. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu enggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, dan tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil a'la. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil a'la. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu meninggal. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kue-kue barang ini Nabi meninggal ya salah, bahkan maulid do muni Nabi meninggal ya salah, kadang ya nangis ya, nak balik kue keliru menak umate. Tapi yang salah guys, ben kon sak undi ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama, bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Aku kepengen bendaran ulama, melok bahasanya ulama. Nabi siapa? Intaqala ila rafiqil a'la. Lali. Latihan kali kepleset. Manjan kawe no. Tapi memang tidak boleh. Saiki uang mati syahid biasa, ora oleh darani mati. Ora oleh, larangan pengiran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah. Memang tidak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat mati. Bal ahya'un inda rabbih. Fa idza kana syahid min awamin nas la yuqalu mayyit. Fa taqulu fi Rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa, wah ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil a'la. Utawa wafat, wafat itu sedengan. Iku manane wafat itu nuhuni itu sesuai waktu. Mulane darane wong mati itu tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Mulane disebut mati itu wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut
fi manamiha fayumsikul lati qada 'alihal mauta wa yursilul ukhra. Penting alim, bener bedane ngaji aku mbok ora berarti mbok mangan gak nak alim yo mbok alim. Mergo niru wong alim yo barokah. Jadi nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru wong alim. Tapi ini lucune nek niru wong alim jadi prete yo. Tak bayang yo, nek iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh itu ibadah. Mesti nek niru nek alim yo niru wong alim. Niru pedene. Aku yakin aku kuat suwe mesti. Karena mesti benar. Ketika Nabi sudah wafat atau intakola ila rafiqil ala. Nah, ora iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda. Quran itu dawuh Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran itu atasane Kanjeng Nabi. Jadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Aku niru-niru mulia Muhammad. Anut Allah ya, bocah geblek. Ya masa damen bela aku ya bahan. Tapi jangan gua itu alat berlalu. Bocah ora cuy. Ini tapi kok aturan itu kok. Bocah ora iso mikir. Wong firqah saiki ngono ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok Nabi nglarang ratu sayyidune kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate tetep sopan. Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau lewat itu sahabat berdiri. Nabi yang melarang lah takumu kama takumu la ajim. Dia nak ketemu aku aja ngadek kok wong ajem. Tapi sahabat itu tetap ngadek. Khususnya Nabi itu kaku hati ngelarang khususnya di Barno. Nah ketika pada akhirnya Nabi membarno itu kalau Idul Sulfati mengatakan intisalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalul awamir. Yoga adab itu didisikno dibanding nuruti perintah. Masih bangun dia sering misalnya hak kena arena itu nggak usah salam misalnya sak karepmu kapan wae tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk ya kabeh nah, makanya ada kok edan jaga adab didisikno ngalahno perintah ya kabeh Nabi masih aku sering ngomong mbok rukun kan aku biasa wae tapi rukun tetep sopan nggak mau ya bebe kok tenan tak penting tenan ora penting zaman aku foto tenan barang ora penting sebab tak wis cukup. Aku pokoknya nama masalah ngadep wong tak ndut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan, dengar ku sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane Syafi'i, jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene Syafi'i, jare sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita Imam Syafi'i. Ya imamana, kula nu kecewa mbek tiang di pulau. Nak dengar jenengan dulu, neng bareng menjopo merasa ini jenengan serama api. Jadi Imam Syafi'i, ya iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jadi mengarap kurawani. Jadi diambil enteng. Imam Syafi'i berarti dia ini pengecut, mengarap kurawani yang gurih. Jadi aku hebat, itu wibawa. Nanti sing ketemu rawani metokno gedenge. Jadi Imam Syafi'i itu gampangnya syukur. Ini rati cero-cerono, mau ikut video gak? Ya iya berarti aku hebat, jeneng ulama lebih bawah ini. Sudah tahu nang ngene iki kan dipyo apa iki. Wala bojomu kok nuro bariku bali lho berarti ki wibawa. Soale uripmu dalam tadi genteng ya. Jos yang cari masalah dunia itu untuk enteng. Nah, mulane kula gak tahu tak kok apa sing ngaji aku ngeguri tau acik. Nyatane ning ngarep bebo makna. Repot. Senengane kok mikir sing sampai khusnudon nak uwes, nanti maknanya berarti yang bingung nak uwes. Utawa yang tenanan belajar, kemana rela niku. Utawa nganggur bagi kegiatan, pokoknya. Jadi ulama-ulama di sini nganggur dunia itu do sepele. Saiki ora dunia itu ditoto. Di umat kok ana sing ora ngaji, apa ora ngaji? Apa katut kiai liya? Apa ana kiai mikir tak wis. Ora ana pengiran. Ngaji demi pengeran itu ngaji kok ngono-ngono ngaji opo. Aneh-aneh. Lu ora ora pengeran blas. Ditobat. Sembrono. Bukan wis malah enak wiridan apa dhewean tambah malah ra kangelan. Ado-ado karo Jogja. Aduh ora karuan. Lah kok mesti mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mikal teng Kudus sing bodhe buyut kula duri menara padha damarana. Jam 4 itu sama si di Kudus, terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati, terus ke Pati, jam 5 naik travel ke sini.
Ya, umat ini serap perlu ditakokno. Lama ngomong sapi. Ya aku ku bawa sebelum marahku gak wani. Enteng itu dah. Imam Syafi'i nanya untuk wong itu kaya bunga sing berduri. Dari cara Imam Syafi'i, wong itu apike kadang apike mau didelok tok. Kaya bunga mawar sing berduri. Yaiku lamsun idza nazarta nak mbok delok iku halus. Tapi enggak syaukun ida lamista, tapi ri nak buat cekel. Nah kadang manusia itu keliru, wong api tonggo, api wong liya mau didelok kado. Nak sawang sinawang api kabeh, husnudon kabeh. Ya kowe kadang mulai akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri, ya kroso. Kowe merasa akad utang, barang ra oleh gremeng jero akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok, aja dicekel. Cekel yo perlu ngono. Ini satu yang benar. Tapi nak pantas itu loh yo. Ora perlu. Aku ada bupati akrab aku bener. Tapi aku roh pantas itu dicekel loh kok didelok. Ya tak kok iki jenis sendiri. Nah jenisnya dicekel yo, dicekel. Nah jenisnya didelok yo. Didelok. Mulai ngaji penutup lu bener. Nah kita ini kadang berlebihan menolak umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Memang itu urusan dewe-dewe. Ayo jajal, umatku sing bojone ra Allah lho. Wis semono sing ayu. Dia batur aku turu mbek aku mbung yuk. Ya harus mikir. Wayah kok. Iki kan gremeng. Sing bojone Allah ora tak itu. Ngamale gampang mesti. Artinya barang apik iki ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turun kok mah, pas sing lanang kan baturi kiai itu kan masalah. Dan saya merasa itu nang dolim. Wong sing bojone rapi. Terus iki iso sapa ora sapa. Sampai aman lho. Aman. Wes tak terusno cerita Was Al-Qarni. Was Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil ala. Niku mboten kepanggih. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin terus setiap ada tamu dari Koren itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya, hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkel hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin, kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jaru sopo? Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu menurut saya coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari bitih-bitih semacam pelonco, kerai, Indonesia bel-bel ini cara mereka kados ini kotoran apa ini? Sing dibubuhan keteng itu kan. Tempat sampah di sana tempat sampah pocok. Apa itu? Sing guru omah dibubuhan kotoran macam-macam. Tapi ora bisa orang tempat sampah. Mas balah itu orang bahasa Arab. Jogangan ya jogang, mesti orang untuk sampel kan begitu. Kalau tahu suka itu kaya. Lama waktu tempat sampel. Tempat sampel yang mapan itu. Oh makan orang kan gitu. Tempat sampel yang engke-engke, mulai bisa itu sampah organik semua. Kaca apa nih? Betul, semua engke-engke. Dianggap pun gendeng. Jadi ini jadi wali kutub terbaik di era tadi ini, itu amalnya tenang buat diri. Dia ini misalnya di beras saja loh, tapi jadi tiru. Orang-orang jadi wali tetap rugi nih rugi. Rugi, serap bakal jadi wali kalau semua paling wali nikah. Itu mesti yang kerja anak wedok ya. Lalu kalau niku, mengenai nak singgah anak wedok ngaku wali ya oleh dia anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia itu jadi beras akilohin. Demi itu dintekno. Kalau dia karek 100.000 dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan, jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sebenarnya kena hisab. Ono marah kalau begitu, ora dulu. Jadi dia baca. Nah akhirnya sekarang apa? Ini rawani dikambil loro, khawatir nak dikambil loro, ono uang ra kelar tuku, kelambi. Sementara dia dikambil sehari. Dia masih tok.
Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas itu najis, ya Jumatan. Mereka ini pikirannya betul. Mengarang mau jauh-jauh tiru, meniru apa bakal jadi wali kutub lah. Paham ya? Wah, hasil. Wadahnya yang mamangan barang yang diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi harus didakok ning sampah. Artinya yang punya saja yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru, tak bilang balik mau jadi tiru. Jadi kan cerita wong soleh, apa ini niru bang? Bos penting seneng wong soleh, apa ini niru? Soleh ini aku tiru. Niru soleh sing suka, sudah kok Abu Bakar, nah itu tiru. Tapi suka sih. Waktu aneh gak sini. Ini dia Abu Bakar sing ngamalin Nabi. Syaratnya suka sih. Dia umur-umur sama ini ya abot. Yang namanya Abu Bakar Nabi itu miliar kang ora terima. Kalau nanti ngitung sudah kau si dinar perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Bapak orang itu 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar. Sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram juga 500 saya itu. Dia melihat ya. Pokoknya melihat lah sih. Ya ini bangi Utsman yang beratabek itu semerupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Pengen. Jadi bisa seneng Nabi lah usul salam tablet sak juta rebutan. Lihat. Tidak niru ngono. Lah niru kuwi wis segese. Mulai dia mbok mangan. Ayo mulai. Nak niru Abu Bakar segese, nak niru Asal Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angan menang kedua ya. Ayo niru sapa sih? Ya jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Nah, tadi saya kejar dulu, berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat, dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah mengisap. Jadi persis kajian Nabi itu anggar dalu, jadi sehari, kalau dia duit sak dinar, kayak itu turu. Mau kamaku, broka. Tetap kok ya Aisyah, jangan orang satu. Mau omahku cek ada duit. Terus gue akhirnya bilang bebek aku bawa ke akhirnya untuk butuh aku kontak. Nanti niru Nabi bagian itu kan murah iso. Lah ya kepengen, lah nirunya sing bongso ini. Nabi itu istrinya enggak satu. Ya, tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, itu wani niru sih. Semuanya kok niru sing enak. Nabi cingkrang, kalau cingkrang. Nabi hafal Quran, ayo nak wani. Yang sering dibantah. Anda ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran, Nabi itu hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi orang boleh mikir, jadi tidak usah. Nah iya, ada sunnah Rasul rajin rantau, termasuk hafal Quran. Jura terima hafal singgowo. Berarti nak wong rapal Quran itu rapati anut. Kita boleh jadi jerok-jerok. Lah kalau jerok-jerok malah ini maksudnya jadi jerok-jerok. Biasa lah. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan nih, wonten sing maca Ibnu Hibban, iki kalau keyakinan kalau Ibnu Hayyan niku titik itu ono sing titik, harus titik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhail Uwais Al-Qarni. Ini benar-benar kalau cerita mereka zikru sholihin apa tatanazzalul barokat ngeling-eling wong saleh itu dadekno berkah napa turut. Ibnu Hayyan itu ngerti Fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu nenggone Sungai Dajjal. Makanya saat tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qaran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau kelambine sitok pas badhe wudu. Senengane wudu, senengane takar banyu wudu. Dene sedek ingin wudu tiang ini. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Terus jawab Uwais, "Apa kamu Ibnu Hayyan?"
Iya, jadi kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Oh, berarti itu bahasa akoni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nah, tahu kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur itu. Kemudian saya ajak salaman. Iya, coba tiru. Nah, aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusofifani. Dia menolak saya ajak salaman. Nah, sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat salaman itu sunat. Saya sepakat salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebenarnya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau diderek, dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmakbuk. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucuk nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya gue ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ada santri dulu nyucup kok, buat tutup wong. Aku itu langsung nyucup, sing nyucup ino, sing dicucup ujub. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mulanya ngaji, coba aman. Salaman itu sunnah, orang ilmu sepiro. Ngaji ini lagi pirang. Nah, wasalkan itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin Mas'ud. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan ujub. Masyhur. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang anak santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujub terus, sing sitok anak kuat ujub. Ini catatan. Enggak mau ajak salaman, beliau enggak mau. Terus ini aja tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu ya sebabnya. Dia jogeman ninggal sholat jamaah, dia jogeman ninggal urusannya wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Tapi dia ora umum wong, tapi nak ngandani, dia itu sing umum wong. Gitu. Ya lan ngandani talzam jamaah atau muslimin. Ya tak takut. Ya jangan dia tak ngono kok takut aku ya jangan takut. Makanya kalau sering nak ngaji kok jangan takut. Kelasnya berbeda. Orang kok terus kulo ngantuk kelas saya khusus buatan. Kulo iso bayangno, ini bener aku kuat. Lek kan kuat piye? Dua ngalim itu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya was al-Qarni istighfar lana waha. Kita ini meminta supaya kamu istighfarkan kita. Was al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku ketuas sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala bidali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ngono. Nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal, itu ada Kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama apa? Mastur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak terkenal. Sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu ya Al-Qarni. Sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi dia itu tidak nebas. Bila ada orang radhi duit, ini radhi salah no pengiran. Beras itu tidak nebas. Dan kalau malam itu gak ada orang beras, ini radhi salah no pengiran. Kira-kira. Wah, berawan ini dong. Di beras tak pintal itu bukti. Ya tapi kira usah terbarani ke Ilya sing idhikhar salah nggih boten. Ana ilmu ne Sayyidina Umar idhikhar Rasulullah nyimpen. Yang Rasulullah ngendikan ngeten, khairu shadaqah makana an dhrihinan. Api-api sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Imam, kula sering keimangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul soleh dan dia alim. Tak cek teng gudang kula. Roh penggudang kula ada beras 1 pintal. Tapi rasa khawatir Gus Bak iku melarat. Beras kuwi wae. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok ora sungkan, kowe lah ning mbokane kudu ketok luweh. Mergo nek kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kan sungkan. Lah iki ya ana ilmu, iki melok jalur iku wae.
Mulane termasuk masyhur keramat Badillah Salam gurune bapak itu ketika anak-anak wong ngaji hikam dadi keimangan ada sing ragu. Badillah ini kayak mansak menagi terus bilang itu digandeng dijak ning gudange Badillah iki delok ngisor nganti atap itu beras kabeh. Kok kuwatir aku gentekan. Lah aku wis sak bintang setengah ora usah sak penuh. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin tren itu naik sebenarnya. Karek ngenteni ya no. Nganggur tambah tua kok. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kenyataane kula ngurmat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang ya ngamal. Piye? Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Tuwa. Mulane kuwi termasuk amal kula itu nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit tak ada toples. YouTube pas ono 100.000 semua 1 toples. Jadi perasaanku duitku kayak Nazarudin. Bertoples. Isinya ya rakyat, tapi kalau saya ketahui 100. Dia kan kayak kayaknya kadang saya ketahui, kadang tamu tak kayak 100. Sawangan kok ijek uang kayak masa toples. Bujuku kita fokus 1 toples itu gede tuh. Udah juta aku ini ilmu wali. Jadi nak ngekei uang kesana juga aku sih. Oke. Jadi kabeh itu ilmu. Lha iku Nabi yang pandu ngono, khairus sedekah mata na anzurina. Nabi ape sedekah sing sisane wae cek ketok akeh. Jadi kabeh itu ilmu. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen dunya mergo kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan ngono. Iblis. Mergo asyaiton ya itu kumul faqr wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah asyaitonu ya itu kumul fakro. Setan itu ngancam kue nak sering sedekah kue diparingi kiri. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak setan. Makanya kamu punya 2 pilihan. Madzhab Abu Bakar itu wangel kesugese, basuke lagi lomo itu wangel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar bukan 1 juta. Tadi tak hitung. Utsman tadi berapa? 1000 dinar. Itu yang rupiah dinar itu loh, belum onta belum itu 1000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1000 apa? 4.000 gram. 4.000 gram kali 500.000. Ono orang miliar ya? 2 miliar. Itu yang dikekno perang Tabuk, belum sedekah-sedekah yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane mrene. Nabi dawuh ngene, "Utsman, kowe nglakoni opo wis ra ngarep disiksa pengira." Saking kakeane. Yang pernah ke emas ya takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" Saya nyumbang 200 sak pakaiannya sak konsumsinya. Butuh entah berapa saya nyumbang bi akhlas saya wa aktabiyah. Itu serah kebayang. Wah nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kode kiai 16 miliar. Ayo sakit ini lah terus aja. Pola kan. Uang di tak mulai mesti pola. Kena contoh ayo kalau tapi mesti suara kepikiran berarti kepikiran. Dia sama ini kok bojo wis tuwa. Wah ini ra usah. Biasa ora sedekah orang 100.000. Mungkin dia ini coba listrik harus. Keruwetan ilmu kelas tinggi lho. Kerut. Wah surah ilmu Kanjeng Nabi, ilmu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nak niru Mas Al-Qarni nggih mau. Ayo niru sapa? Jadilah diri sendiri. Hebat. Kita bangsa berkarakter. Waqalan dawu sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawu ngene komentari dunya. Fama hiya illa jifatun mustahilatun 'alayya kilafun hamuhun najtibaduha fa in tastanibha kunta silman li ahliha wa in tastazibha nasa'atka kilabuha. Fama ya mangkorana te dunya iku illa jifatun kecuali muk batang. Sifatnya batang mustahilatun kang dipaesi, rubah makna dipaesi. Dunya hakikate batang cuma sawangane ku apik. Ali kang iku ngatasi dunya kilabun di pira-pira asu. Sing berbudaya wasu. Kira rasa tersinggung biasa wae. Kita itu sendablek. Komentar asu tenang aja, biasa. Napa? Biasa.
Hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karepe kilap iku ijtizabuha iku ngrebut dunya. Dadi sing ngrebut dunya wah suka kabeh. Fa in tastani mongko lamun ngedu sira gak ing dunya pun tak sing dawuh Mas Safi lho ora kula lho. Dadi kula ora melok-melok mau ngomong ae. Fa in tastani mongko lamun ngedu sira gak ing dunya pun tamu kono sira wis siluman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk dunya. Asu kok lagi rebutan balon, kowe ora melok-melok ya berarti kowe ora perlu perang mbek asu. Tapi nak wa intas tajib lamun melok narik sira ha ing donya, ana asu rebutan balon. Kok kowe ape melok jupuk? Ya nazaat mongko nglawan kaing sira apa kilabu asu-asune donya. Mane nak kowe kepengin tukaran mbek asu ya ora sampe melok ngurusi donya. Tapi kok mati. Kelaparan padha wae. Kula nate crita niki ketemu wong alim sing ya dene ngalim. Kula crita ngono dek niku. Imam Syafi'i iki iku Gus. Angger muni batang nyongkone elek. Dene ra menangi ana batang gereh. Cangkem wong. Jadi Imam Syafi'i darani dene iku batang. Batang konotasinya kan elek. Imam Syafi'i gak menangi Gus ana gereh tongko ya gereh. Ya itu ayo batang tapi halal Gus. Lah sifai dene iku cukup batangnya suku cukup batangnya gereh. Oh, ya elek umumane. Ditanya dia senang pol, begini duit semua nih pol. Aku ada ngomong ini, dia senang duit itu seralim. Nah aku walian, nak gak di duit lu saya mikir. Lalu sering cocokan ngalim-ngalim angkatanku, mesti mendapatnya video-video. Kalau nanti diamuk malah ini kurang ajar kan. Gus, jangan ambil tamu, kau tahu rapati cocoknya dengan tamu kok secangkem bohong. Cocok kok lain-lain. Jadi mazhab ini aneh, padahal mazhab itu kan mirip Ibnu Hajar al-Asqalani kitab niki. Wong nak kenal pangeran, niku ambek makhluk mesti ana enake. Jadi mirip pula lah sono bener e, kula nu sono bener. Kalau jagungan niku ra pati. Kan iku sik urung pati bener blas, tapi ya kiai, maca kitab iso. Tapi dekne keberatan ana teori ora duwe dhuwit bareng. Jare gak realistis iku sekali. Bisa ora duwe dhuwit ra masalah, Gus. Dene kan alas ora sing duwe. Tidak berkat dia moral alas semak pelem ora sing kuwi saiki masalah. Oh mau ditakwil. Ngopo ditakwil? Anu wong ngono. Tapi saiki dekne rontok melarat. Kuwi syukur. Pegatan uripe ruwet terus macam-macam. Wah jebule bener jenengan Gus. Kulo tambah usul tambah melarat. Urung tak basono ora tambah nemen lagi. Urung tak basono tambah. Itu suwon ya sementing kabeh iku bil ilmi. Nggih kabeh napa? Bil ilmi. Kuwi mengkari dhuwit jek jabatan ya kliru. Piye-piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa? Jabatan. Nabi Musa, Nabi Ibrahim niku nggih raja, Nabi Sulaiman nggih raja. Nabi Daud nggih raja. Mulane teng Quran wonten ayat napa? Apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'atahum wa min fadli? Kowe ra iso. Dawe pangeran nganggo kot tahqiq faqat ataina ala Ibrahim alkitab wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Mulane ngaji. Makanya saya itu sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia mbek pangkat. Itu ya keliru. Quran dhewe ngendikan am yahsudunan nasalama atahum wa min fadli. Kowe aja geman hasud wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahim alkitab wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Saiki alu Ibrahim yang saleh ta saleh. Dhewe saleh Nabi Ibrahim duwe keluarga besar, zuriat-zuriat kaya nabi-nabi Daud, nabi macam-macam. Iku yo duwe kerah. Jangan, tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih, dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujungnya sugih do bangun Baitul Maqdis sampai kabeh berlapiskan emas. Ujung-ujungnya Nabi Daud sugih ya dibangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran. Melarat yo tahu, sugih tahu. Bareng sugih mimpin Madinah ujung-ujungnya nggo berantas kekafiran, nggo direkno tauhid. Sehingga dengan kekuatan pasukan yang Mekah Madinah oleh dijamah wong musyrik. Berarti pangkatnya Nabi dibawa apa? Menghilangkan kemusyrikan. Nah, wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT lho ora. Tapi gawe aturan bar maghrib jam ngaji, wong RT ora. Makanya ngaji. Jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh enggak jabat ya.
Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono. Kaya kowe ini ra ono kembarane kan. Maksudnya sufi ora ahli fikih. Ya ora kabeh ora. Tapi wani urip. Wis pemberian tenan. Aku ora ora kok sampean takoki pengiran dene opo yang ndate piye ora ora. Nah, aku harus jawaban, opo mulang Gusti. Wong sapa? Tiang-tiang ini ngene iso. Nah, nek takok, lha nang kono ngaji. Sabulan pisan. Lah ora ora. Iya apa ya mulang ning kudus mulang ning kene mulang. Aku kan dalam Pak. Sabulan pisan iki waduh. Perkara iki. Wes muga-muga disepuro pangeran ngono ya, pokoke yakin Allah Rahman Allah Rahim. Wal maqalatul khams sunate maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abil Faid sing Abil Faid bin Al-Misri wasmu utai asmane nun iku Sauban bin Ibrahim. Waqila Al-Faid bin Ibrahim. Wa abu te abae sinten Sauban abono bin Nun asmo. Iku kana naubiyan wa wa ahadu waqti. Tiang-tiang naubi, tiang-tiang daerah mriku. Wa wa utawi jenenge sapa bener ya. Mari jenenge beda, motor ora KTP ini. Sing sitok muni Sauban bin Ibrahim, sing sitok muni Faid bin motor ana ora ana kakak di sini. Ya jeneng kok beda kok akeh sing sitok muni Sauban, sing sitok muni Faid. Bapake padha ngene iki lho. Ibrahim. Ya padha-padha bin. Ya ning jenenge bapak kok ora ning jenenge anak iku ana. Aneh-aneh wong lama dhisik ora aneh. Nek kok dhisik ora ana pendataan KTP ora ana. Pemenang registrasi HP ora ono iku dadi jenenge akhire wong dhisik wis angel. Wawa te jeneng mambu mergo dene terkenal dek jeneng niku terkenal lakopin apa jeneng. Wawa te jeneng wa auhadu waqti iku wong tunggal maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune wa waro anan waro ini wa halan lan tingkae prilakune wa adaban lan adabe. Wa kana lan ana sapa demen rajulan wong lanang nakhifan kang kuru. Ta'luhu kang ngunggahi maksude kang nimpali hu ing zinnun apa kumroton kemerah-merahan. Itu maksudnya kuru terus wajahnya kemerah-merahan saking seringnya melek. Laisa ora ana sapa demen bi abyad dilihiyati kelawan putih jingkut. Ya mau ana siji loro. Ya nabi lah. Tufiya sanata khamsin wa arba'ina mi'atin kabudute tahun 245. Ini termasuk idolane Imam Ghazali, idolane ulama-ulama. Teng Risalah Al-Qusairiyah, kitab panutane Thariqah ini kan kitab napa Risalah napa Al-Qusairiyah. Jadi ngeten kalau terang masalah Thariqah. Thariqah itu semuanya baik, asal yang sudah di ACC di Thariqah napa Mu'tabarah, nggih. Ya ada macam-macam lah, ada Naqsabandi, ada Qadari, ada Tijani, Satori macam-macam. Termasuk Thariqah. Tapi Thariqah itu ya detail ya butuh guru macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah. Ini sudah bahasa sopan, kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah, namanya Mbah Mat. Dia termasuk buyut Elek Lukman, Mbah Mat. Mbah Mat itu Mbah Mun, guru nih Mbah Mun. Ketika beliau belum ngaji di Lirboyo, ngaji sama mbahnya. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato, yang ngarang I'anatul Talibin. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato itu punya cucu hidup di keluarga saya. Hidup di Sedan sana. Yang di Kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah apa? Sato. Itu cucunya Sayyid Umar apa? Sato. Dan Sayyid Hamzah itu dekat sekali dengan mbah saya. Singkat cerita, Mbah Ahmad Su'aib itu mbahnya Mbah Mun itu minta ijazah Thariqah. Sama beliau dilarang. Gamane gini, contoh iku wong alim sok ben mulang pondok. Wis tore kamu tak ganti kitab iki, terus dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Mulane ning Jawa akeh jenenge Kiai Qusairi iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah, pengarangnya jenenge Imam apa? Qusairi. Lah dhisik wong ngarang ora niat ngarang, ben ora kaya disertasi terus apa? Gawe skripsi kok ora, iku ora ape ngomong ning dosen kok nek dhisik ora. Dhisik ora ono wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlas iku ono kancane takok. Terus disurati, misalnya ono takok. Dhisik kanca dhisik dhewe ora surat takok carane sugih. Takok carane usul ila Allah niku sepundi, terus disurati. Mane derene Ar-Risalah iku surat. Al-Qusairiyah mergo dikarang Imam Qusairi. Dadi ora niat ngarang terus disurati. Kena aku ben dadi wong saleh ngene-ngene. Kok edahe ngene-ngene. Terus syaratnya dadi wong saleh iki niru wong, ora oleh langsung niru pengiran. Kudu niru wong.
Itu pengiran itu kodim ora kena ditiru. Kok kodim gak hadis ora ada hubungannya. Kita itu hadis pengiran itu. Kodim kan niru pengiran ra mungkin. Kowe anu niru pengiran ramangan ra nyekel dhuwit. Mana-mana. Tapi niru Kanjeng Nabi kekasih pengiran lho kuwi apane? Gak musuhe pira-pira. Mana-mana. Apa GR? Niru ku sing babak, napa? Banding ya babak ya sing banding. Terus wong tareka niku gadah madzhab ngeten Kiai Fuad. Wong kudu duwe guru, kok duwe master. Alasannya ketika pangeran nyebut wong soleh, mulane wong kampus kudu belajar dari ini. Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam tareka masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata manta alama bila sehin fasehuhu setan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, ruang tenan disiksani malaikat. Ketika Allah nyebut wong soleh, itu sing disebut manusia. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalam sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong itu manusia langsung pangeran. Jadi wong nak kepengin soleh, yo niru wong soleh. Mergo itu sing iso mbok tiru kene pangeran kan orang. Terus beda itu kok hadis pangeran kodim. Mulane siratal mustaqim iki ana apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percontohan. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab itu nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Syariah itu nyebut Zinnunu sejarah ini Abu Yazid ini Abu Qasim Al-Junaidi ini itu dicerita. Lah itu mergo dhekne nyebut sing alladzina an'amta alaihi. Wes paham ya? Dadi niru guru niru yang itu ono perintah Quran. Malah mereka takut. Dasarnya ada atau hadisnya enggak? Kowe ora roh, paman takut. Iku butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina itu siratal mustaqim sifate siratal ladzina dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong itu dalam konteks ini ya guru. Bocah kok kandhane angel temen. Mulane terus kitab-kitab tasawuf itu nyebut guru. Salibnu Athaillah ngarang hikam disebut Abu Abbas Al-Mursi, Nuru Abu Hasan Asy-Syadili, Abu Hasan Asy-Syadili, Nuru Abdus Salam bin Masyis, Nuru nganti tok Sayyid Idris, nganti tok Sayyid Husain Sani, Husain Mahdi sampai Kanjeng Nabi. Mulane kula sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim Quran ora ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek mati tak tahu, cokot kandana, teman. Kita bisa berpikir mati dan orang lain, kan sama-sama manusia. Iya, pada manusia tapi kalau pintar kayak gerobak itu, orang gitu-gitu. Itu kenapa Al-Quran, apa hadis, soleh, ratau pacaran, ratau ketunya. Kok terus bukan lebih nafsu kebutuhan? Ya paham ya, mulane. Ya Risalah Al-Syariah itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Soleh. Lah itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilm. Mane kaya kula nu hakikate ya thariqah, tapi ya model ngeten iki. Mane kula gadah kita usaha nanti lali jumlah. Ya kula sinau dhewe kadang nenten tamu kula kekno. Lah sampeyan ngaku saged maca tak kei. Ah dolan menggonku. Kula sik dhewe seri doblane kata. Biasanya anak kiai seneng sinau, kus kula ora di kitab niki. Biasanya tuku ya kangelan. Kalau kata anak tuku nganti Mesir, ke Libanon kalau nak pas ramah teng Indonesia kan kita kekno. Kita kiai ini soleh, anak nuru ini, potongan orang pati seneng duit ini nih. Nak jaluk tak kei, tapi nak jaluk gaya-gaya nantok. Untuk kita bagus banget tak kei. Kan ketoro rai ini kan ketoro. Orang butuh muka siapa lah nulis ketoro gaya-gaya nantok. Lah iya tak cerita. Lalu Imam Ghazali Dewi itu nak ngarang kitab Ihya, misalnya kita habis sholat, dan diterangkan syarat rukunnya mesti memberikan hikayatu sholatil khosiin, cerita-ceritanya sholat itu yang khusyuk, termasuk cerita sholatnya Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar Kobong tetap tidak menghentikan apa? Sholat. Terus sholatnya Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro, terus beliau dawuh kok tarik pas aku sholat, pas sholat itu in wusul ditarik gak kerasa. Nah, artinya ketika mencontohkan sholatnya orang khusyuk, itu kan bisa dicontoh Allah. Contohnya tentu manusia soleh sing sholat. Itu disebut
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Kok ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku buku. Terus saya ngambil aku tak ngambil wong. Ayo jam dulu. Ini yang Arabku. Gak, aku tak tahu Imam Syafi'i. Sangar benar, jos benar. Sudah kok tenangnya tahu, kok tenangnya. Lalu terus piye nak wong perasaannya aku berarti dia mau khianat. Nah iya, itu berarti aku wibawa jadi. Alhamdulillah aku apa? Wibawa. Nyatane ning arepku ora ana apa? Ora wani. Wa kana rajulan nakhifan ta'lu khumra laysa bi abyadil syatu fi atas. Kullu khaifin min syai'in haribun alam jamin diterusaken ya. Alhamdulillahil mizan min dalilin mablagh ridha sinatal arsh. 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 Alhamdulillahil mizan min dalilin wa mablagh ridha sinatal arsh.